بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. RVR TV cenelor muazzaz fúnoiya ar sóiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Allah subhanahu wa ta'ala ye formadde, ó iman ainno de manúic ókkol, tuáñra Allah taalare dhooro, ar tuáñra uzu hotá hoó. Zodi tuáñra Allah taalare dhorailé ar uzu hotá hoilé, Allah subhanahu wa ta'ala ye tuáñrar tamam has harbarore thík gorí dibo. Ar tuáñralla bóliyoré tuáñrar tamam guná hotare maf gorí di felibo. Ar ze maincé Allah subhanahu wa ta'ala ar Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor hotá mani solibo, toi hámaka manúic íba beci boro kamiyabi hásil goijjé. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 11 tarík Októbor 2018, bicídbar. Añí onorár fúañti así Muhámmod. Hóboror surki. Hára hára Ruáingar muckilotore cánti goríyone hól gorí dibollái zur diyé Indoneciyar hókumot. Ruáinga musólman ókkolóllai musolsol hémayot gorí zaibollái ordar diyé Indoneciyar president. Ruáinga musólman ókkolóre cánti bábe Bormát far gorái dibollái bóli hoóiyone Indoneciyattún modot saiyé Bangladecór president Muhámmod Abdul Hamid hoóde híbaye. Hóboror húlasa. Bangladec edde Indoneciyaye ekkán boiçók boiccé dé híyanot mazé Indoneciyar president Joko Widodo hoódde ebbe hára hára Ruáingar cómoiccá ziín asé híin hól goríbar uore zure cúre karwai ókkol gorá zar bóli hoiyóne zanaiyé Bangladecór forastro sekretari Cóhidul Hók. Híbaye hoódde Aciyanor uggúa hókumotor foóila tokkar manúic Bangladecót soforot aiccé. Ar híbaye saitó giyé Ruáinga ókkolór abosta. Ruáinga ókkolór abosta saibóllai Indoneciyar president 2 dinor soforot aiccé Bangladecót mazé. Gelde roibar din Prime Minister Cék Hasinár loi ekkán boiçók goijjé dé Indoneciyar president. Híyar baade híba Kutufalong kempot giyé nizor suge saibóllai. Gelde 25 Agostottún óite Bormar militeri ókkole noiya gorí jenosaid zulum ókkol goijjé dé, cúru goijjé dé, híyar forottún óite tokoriban Bangladecót 7 lak manúic sáhara loibóllai aigiyói. Honó bisar sára manúic ókkolóre mari félar, mela fuain ókkolóre rep gorér, ó gór duar fura di féler, héndilla abostát mazé nizor foran nize basaibóllai bóli hoóiyone zar zar bote tete dái aigiyói bóli hoóiyone zanadde Indoneciyar Prime Ministerore, Indoneciyar presidentore Ruáinga ókkole. E hotá iín biyaggín Bangladecór forastro montronaloyor sekretari Cóhidul Hók sábe rifutar ókkolóre zanaiyé. Bormar militeri ókkolor jenosaid zulum ókkol sói nofariyóne aigil goi de hítarare nizor decót far gorái di faribólla Indonesiyar modot saiyé Bangladecór president Abdul Hamid hoóde híbaye. Indonesiyar president Joko Widodo hoóde híbaye roibar din házinna Dhakat mazé foóñsonor fore dui zonor ekkán boiçókot mazé president Abdul Hamide e hotágin hoiyé. Indonesiyar First Lady Iriana edde Joko Widodo e sóforot fúañti aiccé. Widodo edde Iriana házinna foóñsi baade hítarare president Abdul Hamid edde híbar bou Rashida Khanam híbaye hítarare ijjot kodor goríyone very good zanaiyé. Híyar fore ekkán boiçókot boiccé dunó decór president. Boiçókor fore presidentor sekretari Muhammod Joinal Abedin hoóde híbaye riportar ókkolore e hotágin zanaiyé. Bangladecót 10 lakottún baró bicí Rohingya musolman ókkolore sahara diyé de hotá híyanottú hoiyóne president Abdul Hamide hoódde híin manobotar hátile bohút selenjor muhabila goríyone hítarare sahara diya giyé. Bangladec híyanollá buli hoiyóne bicí muckilatot asé de híyan president Muhammod Abdul Hamide Indonesiyar Rohingya musolmanor híkka asé de híyanollá becá-becí taarif cúkuriya adai gorér buli hoiyóne zanaiyé. Añárar channel RBR Real Voice of Rohingya, ibá óilde añárar Rohingyar hókkor awaz. Awaz ibáye incállah samne bála bála hóbor ókkol aníbo. Ar Rohingyar channelot mazé zun hóbor ókkol uçí no aiyé, hín ibát mazé uçí aibó incállah. RBR timor torofóttun onora beggúne hóbor ibá saibólla buli rikuwes gorír, dorhás gorír. Incállah onora saibán buli acá gorír. RBR channelor fokkóttun onora beggúnore salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.